Asengkan wang ason thak si pining le thota ni jangkar bianglong jengkha zone B wana hin pen chengbong langsibuak lamalong kapaman ponji ingdeng thomkep zonal karbi youth festival kapaman ponji phan chisik chedang ponbom tanglo Bangso hu jengkha zone B wana mai phu lindok ronghang alangli penta pachini pon atengki pininga sengkan ingsamjin pen kapachun ponji phan lapen alangli tumalong pininga sengkan kadokawe Grip ho aterang atum kacetong dunjia phan kachisik kacedang ponlo. Keting kamat hathek matilitum ladak intellectual section tum sitame alang litum tat nacerap situp dun popusin ning therlo apen la solong pen ke kapache thang ilitum ning hang choda chokche ilitum kapache thang abang akenang so lasim media person la ilitum print media pen chenglok electronic media pen chenglok mate ilitum kadok abe cerap citu lupulote ilitum ke claim ke dama banga anso se pir the long pache thang unji pusin ning the lasi ke claim ke dama long pusame ilitum adara por setame nalitum kerap ilitum kadok abe cerap pe si unji pusin ning the lasi ladaga bang ilitum ke sisi ke sedang bang non ansadamni dihinare na bang mate akrong bang ilitum akatora bang do seta nilitum an bang ke laso kisung ke papari phan ilitum ka bori ka sisi ke sedang dolo lapen timlin pen chun popusi ilitum ningthe lapen alnamalong samilitum ahir jume johang Karbi jutang jubat kaching hon lapen kapachun ponje phan jengkha zonel arlokido aradatum labangso ingdeng thomge bronga jelong kachetong dun peje phan sitame mai phupen kachuningri padopon keniltum ilun ke kang risu yang terang dum phan bang keniltum mesen penilitum kunan baga chumri nai terang kedo an bang keniltum chumri pon bomlo lapen pining bang pen bang ke pining ong ke dia rokom siniltum teglong lo senon niltum gachinia teng polon te klardak ben gachinia bang ke terang krip phon bang ke pining la bang sa hawar tar bigisun sorong ajelong bang nang che tong dunia pan bang ke niltum hin pen klardak pen chini pon Kheroni pen Mohan Teron Karbi Anglong Live